Hkristu hta e tsawra ai Asha ginwang buga hpung shagu de na, nu wa hpung sha jinban mahkra hpe ngwipyaw nga mi ga, ngu nna shakram dat nngai law. Lami bai Karai Kasang a mungga hte rau anhte n-gun la lu na matu, ahkaw ahkang jaw ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai hku rai sai re. Dai ni ngai hku nna lata tawn da ai Karai Kasang a mungga hpe shawng nnan hti na nngai. Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2, daw kaji 5, daw kaba 4, daw kaji 6 kaw na 7. Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit. Lam shagu hta akyu hpyi nna, tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Shaloi, chye chyang ai nyan rawng yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, nanhte a myit masin hte nanhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bau sin na ra ai. Ndai Hpilipi laika hpe gaw, kasa Pawlu hku nna Hpilipi hpung masha ni hpe e n-gun jaw dat ai shagun laika langai mi rai nga ai. Daw kaba yawng 4 sha lawm ai, rai timung, ndai kaw e anhte n-gun la mai na, anhte n-gun la na, anhte matu grai ahkyak ai ga baw ni, anhte matu ahkyak ai n-gun jaw ga ni lawm ai ngu hpe anhte mu mada lu hku re. Ndai kasa Pawlu gaw, ndai Hpilipi laika hpe grai ahkying aten hta e, shi Roma mare kaba kaw na, ndai htawng kata kaw sharen da hkrum ai ahkying ten, shi ka ai laika rai nga ma li ai. Shi nan htawng kata kaw na rawng nna i, myit hkyi ba ai, pu ba ai, machyi ai, i, mayak mahkak amyu myu hte hkrum sha ai, jahpoi asawng hkrum ai, hta sha n-ga shi hpe e mara shagun nna sat na hkyen ai ten hta re. Dai majaw, ndai zawn re masa ahkying aten hta, kasa Pawlu hku nna Hpilipi hpung masha ni hpe n-gun jaw lu ai lam gaw, alai mauhpa rai nga ai. Ga shadawn tsun nga yang, tsi rung kaw tsi tsi hkam la taw nga ai, si na hkyen sai masha langai mi gaw, shi hpe sa kawan ai ni, shi nta masha ni hpe n-gun jaw taw nga lu ai atsam, htawng kata kaw rawng tawn da hkrum ai masha langai mi, shinggan na masha ni hpe n-gun jaw lu taw nga ai atsam, ndai atsam gaw gara kaw na sa ai ta? Hpyen majan pa kaw e hpala hkra machyi hkrum nna, hkala nna, ahpye alam rai na, ningma hte re hpyen la langai mi, shi manang ni machyi hkrum ai hpe e, tsi tsi lajang ya taw nga ai masa, ndai masa hpe e kasa Pawlu shi lu galaw ai, kasa Pawlu shi hku nna Hpilipi hpung masha ni hpe lu n-gun jaw ai ngu gaw, anhte shinggyim masha hku yu ga nga yang gaw, n mai byin ai re. Rai timung, Karai Kasang hta e mai byin ai lam langai mi nga ai. Dai gaw hpa baw rai ta? Madu Yesu Hkristu hta e rawng ai myit, Madu Yesu Hkristu hta e lu da ai, simsa ai lam, dai hpe shi lu da ai majaw, Madu Yesu Hkristu a myit hpe shi mu la, lu la sai majaw, shi hta e n mai byin ai lam hpe e mai byin ai hku shi galaw dan mat wa ai. Shi nan machyi tsinyam hkrum sha rai timung, Hpilipi masha ni hpe shi n-gun lu jaw ai. Shi nan htawng kata kaw rim sharen da hkrum rai rai timung, Hpilipi hpung masha ni hpe shi lu n-gun jaw ai lam hpe anhte mu mada re. Dai majaw, ndai Hpilipi laika hpe yu nna, ndai hpe hti nna, ndai hpe anhte n-gun la ai yang, Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit masin, myit masa, simsa lam hpe kasa Pawlu shi nan lu la sai, dai lu la sai myit hpe Hpilipi masha ni yawng hpe mung lu la shangun mayu ai kasa Pawlu a tsawra myit ndai kaw dan dawng nga ai re. Ya dai ni anhte kamsham sai hpung masha jinban mahkra hte mung, ndai zawn re ai masa hta e, Hpilipi hpung masha ni hpe kasa Pawlu lu la shangun mayu ai, lu da shangun mayu ai, ndai Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit masin hpe anhte lu na ahkyak nga ai, ngu hpe anhte sawn dinglik yu hku re. Dai majaw, ndai Hpilipi laika hpe anhte hti hkaja let, ndai hpe hkam la mat wa ai shaloi, Hpilipi laika hpe e anhte daw kaba 4 sha nga ai, dai gaw ga baw kaba hku nna gaw jahku rawng ai hpe ndai kaw mu mada lu ai re. Ndai ga baw jahku hte hta mung, ahkyak ai gaw, Madu Yesu Hkristu hta e rawng ai myit masin, anhte asak hkrung lam hta, kaning re masa, kaning re aten, kaning re lam hta mung rawng ra ai, ngu hpe kasa Pawlu n-gun jaw da ai hku re. Anhte nambat langai hku na yu ga nga yang, anhte pyaw ai ten hta, daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 11 gaw anhte mu lu ai. I, anhte pyaw ai ten hta, Madu Yesu Hkristu a myit anhte kaw rawng ra ai. Anhte pyaw ai lam hta jaw jaw teng teng i, Madu Yesu Hkristu ra ai hku anhte chye pyaw na matu, Madu Yesu Hkristu a myit nan anhte pyaw ai ten hta mung anhte hta rawng ra nga ai. Hta sha n-ga lahkawng hku nna gaw, anhte sari jahpoi hkrum ai ten, mayen mahtaw hkrum ai ten, anhte hpe e jahpoi asawng hkrum ai ahkying aten hta, Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit, anhte rawng na matu ahkyak ai. Dai hpe e, anhte daw kaba 1, daw kaji 12 na 18 laman hta anhte mu lu re. Kasa Pawlu nan mung, Madu Yesu Hkristu hpe e jahpoi asawng ai hkying aten hta, Madu Yesu Hkristu shi hta rawng ai myit masin hpe kasa Pawlu shi nan mung mu, shi nan mung lu la ai majaw, ya htawng hta rim sharawng nna jahpoi asawng hkrum ai ten hta rai timung, shi mung dai Madu Yesu Hkristu a myit hpe lu la ai majaw, shi hta e simsa lam hpe shi lu la ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Bai na masum hku na gaw, kasa Pawlu shi n-gun jaw dat ai. Htaw, anhte Hkristan ni, kamsham sai hpung masha ni, lani mi na ten hta si mat wa ai shaloi, Madu Yesu Hkristu hte e sumsing nta kaw hkrum na re, ngu ai lam hpe mung, ndai kaw shi n-gun jaw da hku re. Mali hku na gaw, anhte jaw ai myit dawdan lam hpe jahkrat lu na matu, Madu Yesu Hkristu a myit masin ahkyak ai, ra nga ai. Shani shagu na anhte asak hkrung lam hta, anhte dawdan galaw sa ra lam ni grai nga ai, anhte decision jahkrat ra lam ni grai nga ai. Ndai ahkying ten hta, ndai zawn re ladaw hta, anhte dawdan ai lam ni n shut na matu, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam hte bung pre ai dawdan ai lam ni rai na matu, Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit masin, anhte kaw rawng ra ai, ngu hpe mu lu ai. Rai na, manga hta gaw, si wa na mahka, masha kadai timung, prat dingsa hkrung nga na, htani htana, ndai hkumhkrang hte hkrung nga na ngu gaw, n nga. Lani mi na nhtoi hta anhte si mat wa na, anhte wenyi hte anhte hkumhkrang hka wa na. Ya kasa Pawlu gaw shi dai hpe tsun ai. Ya shi hpawt ni shi hpe sat kau na, dai na de shi hpe sat kau na, hpawt din ni shi hpe sat na, shi n chye ai. Rai timung, shi gaw si na matu, shi ready rai nga sai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, kaning rai nme law, ngai asak hkrung ai gaw Hkristu nan rai nga ai, si wa yang mung amyat rai nga ai, nga na ndai daw kaba 1 daw kaji 21 hta shi dai hku nan ka da ai. Tsun majaw, shi si na matu ready rai sai, ngu hpe shi tsun dan ai ga re. Dai majaw, ndai hpe e shi hku na mung n-gun jaw taw nga re. Rai na, kru hta gaw anhte prat hta e, anhte hpe e, anhte Hkristan asak hkrung lam hta e, anhte hpe e, n kaja ai lam de, anhte hpe e, masu magaw ai hku na anhte hpe e, myihtoi htoi ai ni, myihtoi masu ni, shut ai hku sharin shaga ai ni, dai ni a hpyen hpe, dai zawn re ni a hte hkrum wa shaloi mung, Hkristu Yesu gara galadat hte e, ndai ni hpe ninghkap lu ai, ngu ai hpe, anhte mu lu da nna, ya Hpilipi hpung masha ni hkrum sha nga ai, ndai myihtoi masu ni a hkalem hkalam re lam hpe, koi lu na matu, kasa Pawlu gaw ndai kaw shi hku na n-gun jaw da hku re. Dai majaw gaw, kasa Pawlu ndai zawn re ai, myihtoi masu ni shut ai hku na sharin ai ndai ni hpe e, gwi hte mung shi shingdaw dan da ngu hpe anhte ngu lu ai re. Daw kaba 3 daw kaji 2 hta, gwi ni hpe makran nga mu, n hkru n hkra ai bungli galaw ai ni hpe makran nga mu, matu gadoi hpyak ai ni hpe makran nga mu. Tsun yu gaw, ndai ni a sharin shaga lam, ndai ni a hkam la lam, shanhte kaw du wa na hpe shadum ai lam, shanhte a du wa shaloi shanhte lu ninghkap na matu shadum ai lam re ngu hpe anhte mu lu re. 7 kaw hku na gaw, myit ru, myit yak, shoi hpa, shoi rang, hkrum ai aten hta, Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit, nanhte hta e rawng na matu, Madu Yesu Hkristu gaw ndai zawn re machyi tsinyam hpe e, shi gara hku shi ninghkap ai, shi gara hku lu tawt lai ai, ngu ai hpe, ndai gaw shi tsun da re. 10 hta gaw, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa Hkristu a marang e lam shagu hpe ngai hkam lu nngai, ngu ai n-gun jaw ga rai nga ma li ai re. Madu Yesu Hkristu a marang e lam shagu i katsi ai, kahtet ai yawng hpe e ngai hkam lu ai, ngu ai hpe kasa Pawlu ndai gaw tsun da ai re. Ndai lam yan jahku hpe anhte myit yu sawn yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu shi hta e ndai lam yan ni shi kaw e rawng ai ngu hpe kasa Pawlu mu mada ai, chye lu ai majaw, Hpilipi hpung masha ni hpe ndai lam yan jahku hte shi hku na n-gun jaw dat ai rai nga ma li ai re. Rai yang, anhte Madu Yesu Hkristu a myit masin hpe anhte gara hku lu la na, Madu Yesu Hkristu a myit masin hpe anhte gara hku anhte hkam la na, ngu ai hpe anhte bai myit yu ai shaloi, how to have the mind of Christ, Madu Yesu Hkristu hta rawng ai dai myit masin anhte lu la na matu ladat ra ai. Dai gaw, hpa baw rai ta? Madu Yesu Hkristu shi galaw mat wa ai lam mahkra hte hpe, Madu Yesu Hkristu shi hkawm sa mat wa ai lam mahkra hpe, anhte hku na myit yu. English hku nga yang gaw imitation, Myen hku nga jang gaw ayung pyu, Jinghpaw hku nga jang gaw, Madu Yesu Hkristu a sak hkrung lam hpe anhte myit hpe hte e azin ayang anhte hkan mu, hkan yu nna, dai kaw na anhte lu la na lam rai nga re. Dai rai majaw gaw, the mind of Christ ngu tsun ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a myit ngu ai shaloi, ndai mind ngu ai ga si gaw, Madu Yesu Hkristu a myit hpe madung tsun da re. Dai majaw gaw, ndai Hpilipi laika kaw e, mind ngu ai ndai ga si hkum matsat lang lawm ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, Madu Yesu ndai mind ngu ai ndai ga si a lachyum hpe Greek original word kaw bai yu shaloi gaw i, Madu Yesu Hkristu a myit masin hpe lu la na matu i, Madu Yesu Hkristu a myit masa lam hpe lu la na matu galaw nga mu, ngu ai lachyum grau nna shanawng ai ngu hpe anhte mu lu re. Rai yang ya, Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit masa, myit masin, arawn asam gaw, ndai Hpilipi laika daw kaba 1 shawng daw gaw ga da ai. Shi gaw Karai Kasang hte maren sha re, rai timung, i, n kashun ai. Karai Kasang a shara kaw shi n kashun ai. Karai Kasang shangun ai, Kawa Karai Kasang shangun ai lam mahkra hpe shi hkam nna, hkan nang hkan sa let, galaw sa ai mayam myit masin re ngu hpe tsun dan yu ai. Dai majaw, dai shi a mayam myit masin dai gaw, shi a hkum hpe nyet kau ai. Shi byin mayu ai mahkra hpe tawn kau ai. Kawa Karai Kasang shangun ai hpe shi hkrang shapraw ai ngu hpe anhte mu lu re. Ya, Hpilipi hpung masha ni hpe kasa Pawlu, Madu Yesu Hkristu a myit a lam hpe tsun ai shaloi, shada da dai myit hte daw jau na matu, shada da dai mayam myit hte nawku hpung hta shang lawm na matu, shi n-gun jaw re. Dai majaw gaw, Hpilipi hpung masha ni, Hpilipi hpung kata hta byin nga ai mayak manghkang, Hpilipi hpung masha ni shada da kaw byin nga ai mayak manghkang, Hpilipi hpung masha ni kaw du wa magang ai ndai myihtoi masu ni a hpyen, Hpilipi hpung masha ni kata, shada da i, n ju n dawng hkat ai. Ndai zawn re mayak manghkang mahkra hpe hparan lu na matu, jasan lu na matu, sang lang lu na matu gaw, ndai Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit, shanhte hta e rawng ra ai, ngu ai hpe kasa Pawlu dai kaw tsun da re. Dai majaw, ndai zawn re masa ten hta, i, kasa Pawlu Hpilipi hpung masha ni hpe n-gun jaw dat ai ga gaw, ya dai ni anhte mungkan ntsa hta e, mungkan ting tsinyam kata kaw hkrum nga ai, mungkan ting yak hkak tsinyam hkrum sha nga ai, mungkan ting hkrit tsang ra nga ai ahkying aten grau na anhte Myen mung, dai ni, corona, ndai COVID-19 byin ai masha, mun 3000 jan mat wa sai, si ai mung 300 jan mat wa sai, i, grai tsang nga ma, grai yak nga ma, grai pu pa nga, tsi hte seng ai ndai sarawun ni, i, nurse ni, grai pu pa nga ma ai. Hta sha n-ga mung up du gyi salang ni mung, grai tsang nga ma ai, mung sha ni nan mung tsang nga ai, Myen mung sha tsang ai n re ai, mungkan ting tsang taw nga ahkying ten rai nga ai. Ndai zawn re ahkying ten ni hta, ndai zawn re masa hta, ya kasa Pawlu, Hpilipi hpung masha ni hpe lu shangun ai mayu ai myit masin, lu shangun mayu ai simsa lam hpe anhte lu ra nga ai, anhte hta hkam la ra nga ai. Dai rai yang she, anhte a myit tsang ai lam, anhte a pu pa ai lam ni hkoi nna, Karai Kasang hta anhte maju jung manoi nat let, asak hkrung lu na re, simsa lam lu na re ngu hpe tsun yu re. Dai majaw, ndai daw kaji 6 hta anhte mu lu ai i, myit hkum hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang mi, ngu ai shaloi, ya, ndai lam hta e anhte myit pu ba nga ga ni? Gara lam hta gaw anhte myit hkyi lit li nga ga ni? I, lu na sha na lam hta anhte pu ba nga ni? Gawk shabrai jaw ra, nta shabrai jaw ra, i, mawdaw shabrai jaw ra, tsi tsi na matu anhte jaw ra. Dai zawn re yak, jaw ra, jaw ra, jaw ra, i, jai ra, jai ra, i, sha ra, sha ra, bu ra, hpun ra gaw, anhte tsang nga ni? Shinggan pru shagu anhte myit tsang let anhte hkawm sa ra. Galoi mi she, i, galoi mi she ngu ai, i, tsang ra ai, hkrit ra ai, let anhte hkawm sa nga ahkying ten hta, ndai chyum mungga gaw anhte hpe ating tawk tsun nga ai ngu hpe anhte hkam la ga. I, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang mi, i, hpa lam hta mung nga tsun da re. Dai majaw, Mahte laika daw kaba 6, 25, 33 hta mung, hpa lu hpa sha na, hpa bu hpa hpun na hpe hkum tsang mi, nam na u ni pyi naw i, shanhte chyip n nga rai timung, hpa tsang ai lam n nga ai. Karai Kasang dai ni hpe pyi yu lagawn lajang nga ai, dai ni hpe pyi makawp maga nga ai. Anhte wenyi rawng ai shinggyim masha hpe Karai Kasang n kabai da ai, ngu hpe anhte kamhpa let, hpa lam hta mung anhte myit ru myit tsang ai lam n nga ai sha anhte hkawm sa na matu ahkyak ai. I, bai na akyu hpyi let ai lam hpe ahkyak ai ngu hpe ndai kaw ma tsun da ai. Akyu hpyi ra ai. Mahte laika daw kaba 7, daw kaji 7 kaw na 8, i, 26, 40, 41 kaw mung, akyu hpyi na lam hpe tsun da ai. Anhte hkawm ai sa ai lam hta Karai Kasang makawp maga na matu, anhte galaw magam bungli hta Karai Kasang lawm ya na matu, anhte hkawm sa ai lam hta Karai Kasang makawp maga let, i, n hpru n mai ai machyi makaw ana zinli virus i hpe yeng seng kau ya na matu, anhte kyu hpyi ra ai, kyu hpyi let hkawm sa na matu ahkyak ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Bai na, tawngban, hpyi nem tawngban let hkawm sa ra ai, ngu hpe dai kaw mu lu re. I, Yaku laika daw kaba 5, daw kaji 16 lam hta mung, nanhte shamai shatsai hkrum myit ga, nanhte a yubak mara hpe shada da shapraw dan nna, shada da a matu mara akyu hpyi nga mu, akyu hpyi nga mu. Ya kasa Pawlu, Hpilipi hpung masha ni hpe n-gun jaw dat ai kaw mung lawm ai. Ndai kaw, shada da mara n tam ai sha, shada da akyu hpyi hkat nga ya, shada da n-gun jaw hkat nga na matu, shi ndai kaw tsun da nga ai, ngu hpe anhte mu lu re. I, ndai shakawn kungdawn na hte nanhte a hpyi ai hpe Karai Kasang hpe shana nga mu, i, ndai daw kaji 6 hta tsun da ai. Anhte shakawn kungdawn na lam ra, ya dai ni anhte lu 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 sha nga ai, anhte shim lu mai hku nga lu ai, anhte hkawm sa kyin hta Karai Kasang makawp maga ai majaw, anhte hkam kaja de anhte hkawm lu ai. Karai Kasang hpe shakawn na lam re, Karai Kasang hpe chyeju dum na lam re. ngu nna, kasa Pawlu ndai gaw n-gun jaw da ngu hpe anhte mu mada lu re. Ya daw kaji 7 kaw anhte bai yu ai shaloi, chye chyang ai nyan yawng hta grau ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, nanhte a myit masin hta, nanhte a myit mang ai lam hpe Hkristu Yesu hta e bau sin na ra ai, nga ai daw kaji 7 kaw ndai hku na tsun da hku re. I chye chyang ai nyan, anhte hku na Karai Kasang kaw hpyi jahtau ai shaloi, anhte hku na Karai Kasang hta kamhpa manoi manat let anhte shakawn kungdawn ai shaloi, anhte chye chyang ai, anhte shinggyim masha ni a bawnu hte sawn n lu ai, sawn yu yang n hkawn hkrang ai Karai Kasang kaw nna nyan hte, Karai Kasang kaw na anhte hpe bau sin na ra ai, ngu hpe tsun da re. Mi sha tsun ai, kasa Pawlu shi nan machyi hkrum nga ai ten, kasa Pawlu shi nan myit mada shara n nga, htawng hkyuk htawng hta sharen da hkrum nga ai ten, kasa Pawlu shi nan jahpoi jahpyak mara shagun nna hkrum ai ahkying ten hta e, shi hku nna Hpilipi hpung masha ni hpe lu n-gun jaw ai ngu gaw, shinggyim masha hku yu yang, n mai byin ai. Rai timung, ya Karai Kasang tsun ai, ndai gaw kasa Pawlu tsun ai, i, shinggyim masha ni a chye chyang ai nyan hta grau ai Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju, bau sin ai chyeju hte simsa ai lam nanhte lu la na re, nga hpe ndai gaw tsun da re i. Karai Kasang kaw na du wa ai ngwipyaw ai gaw, Madu Yesu Hkristu mi sha tsun mu wa tu, ndai Hpilipi laika kaw lawm ai lam yan jahku hta, ahkying aten shagu hte hta, shi hku nna, ndai masa lam ni hpe lu shingdaw, lu tawt lai mat wa ai gaw, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai lam shi lu la ai majaw re, ngu hpe tsun yu ai i. Dai na myit mang ai hpe Hkristu hta e bau sin na ra, anhte myit mang ai lam, anhte galaw tawn da ai plan ni, anhte jahkrat tawn da ai masing ni hta i Karai Kasang lawm ya na re, shi bau sin ya na re, Hkristu Yesu nan bau sin ya na re ngu hpe, ndai kaw hkam laga n-gun, anhte hpe tsun tawn da hpe mu lu re. Dai majaw Hkristu hta tsawra ai, anhte Hkristan hpung masha jingban yawng hte mung, ndai zawn re ai mayak mahkak tsinyam ni hkrum nga ai ahkying ten hta, myit pu myit pa hkrum sha nga ai ahkying ten ni hta, anhte a shawng lam ni n mu mada wa ai zawn, mayak mahkak ni hte anhte hpe hkap tau la ai zawn re ai ahkying ten, ana zinli chyam bra kap bra nga ai ahkying aten hta e, anhte hta e Hkristu hta rawng ai myit masin nan, anhte hta rawng ra nga ai. Kaning re hkrit hpa tsang hpa rai timung, Hkristu hta rawng ai myit masin, anhte kaw rawng nga ai rai yang gaw, i, kaning re machyi tsinyam wa mi hkrum wa timung, kaning re jahpoi jahpyak ai wa mi hkrum wa rai timung, kaning re shada da n hpru n mai n shawp ai aten ni wa mi du wa rai timung, i, aten shagu hte hta, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw ai anhte kaw lu jang, dai Madu Yesu Hkristu kaw rawng ai myit masin, dai kasa Pawlu lu la da sai Madu Yesu Hkristu kaw rawng ai ngwipyaw ai lam anhte kaw nga jang gaw, kaning re masa hpe mung, kaning re aten hpe mung, kaning re mayak tsinyam hpe mung, anhte gaw kabu ai hte shakawn kungdawn let, anhte lu tawt lai na re, ngu nna, dai ni a ahkying ten hta e, anhte mungkan ting mayak mahkak hkrum nga aten, anhte Asha ginwang kata na nawku hpung shagu de nga nga ai, anhte kanu kawa ni, hpung sha ji nban mahkra hte, Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit nan lu la let, ndai zawn re masa hpe e, kabu gara hte chyeju shakawn ai anhte tawt lai lu ni tai ga, ngu na, ndai mungga hte e, ginlen shalai n-gun jaw, karan kachyan dat ai hku re, grai chyeju kaba sai.